The Young Generation TV turabaramukije aho muherereye hose twizere ko mumeze neza nkuko natwe mubona tumeze neza nkuko musanzwe mubimenyereye kuri microphone ni Audimix n'umusi nawe tukaba twaramutse tugendera mu ntara ya Muramvya aho turi ahantu bita Ibugarama ikibanza ciza cyane ikibanza cyo gutembereramo ingenzi ikibanza cyo guruhukiramo ciza cyane The Young Generation TV turahari kugira ngo tuze turabereka ahantu hatandukanye tuganira n'abantu batandukanye baho tuhasanze tubereka ibibanza vyiza vy'amaratiro ibibanza vyo kuruhukiramo turahari kubwanye kugira ngo wewe uvuye mu mahanga canke wewe wipfuza kuruhuka turahari kugira ngo tuze turakwereka ikibanza ciza cyo kuruhukiramo tukaba turi kumwe rero n'umwe mu bo tuhasanze akaba ari umunyempano akomeye cyane tukaba dusanzwe tumuzi mugabo tumuzi mu zindi mpano ntitwari bwa muganiriza muri The Young Generation TV ariko kubera ko tugenda tuganira n'abantu batandukanye nawe dushimye kumuganiriza mu mwanya turakura mu kije amahoro cyane muze neza turashima tugusanze uri kurafata akayaga ngaha wamwaje ku kazi canke waje kuruhuka nawe umusanzu byitwa ko turakora iminsi yose rimwe rimwe bisaba ko turuhuka rero iyo weekend igeze urashobora gufata akanya byinshi dukora maze kubona ko ibyo urakora byapashije canke bivanye nuko we muri bo byumvamwo urafata akanya kugenda ahantu kicara ugafata akayaga ugasubiza ibyumviro ku gihe kugira wevariwe uko indwi yagenze hama kugira umenye ukuntu utangura iyikurikira nari naco gituma nanje musanze ngaha dusanzwe tukuzi mu mpano zitandukanye hariho benshi bakuzi kuko ndasubwa mbere rezo social wewe ingira ngo nubona wese aca amenya ahantu uherereye kuko barakumenyereye ku marezo social ashaka kwitondera bariko baragukurikirana muri The Young Generation TV ko ari kirya mbere wakoreye ya kwidondora menga sinora ko ugahanda bihera naho ndabibandaniriza kubera ko nibaza ko abantu benshi turazinanye Genesis Vmix Vmix o multi talent ni kuvuga Vmix ni umuntu akora utuntu twiwe dutandukanye ariko benshi cyane banzi kuri photo surtout ifoto z'abakinyi muri Primus League cyane muri football mu ma equipe cyane muri première division niho cyane kenshi nzi mugabo entreta ibyo byinshi dukora mu hariho gutegura ibiteramo kuduza impano z'abazundi gwaruka no kuduza zacu kandi n'utuntu byose twe turakora byose bihurikiye muri Kimamara Agency turafise brand yitwa Kimamara Agency niho byinshi dukora donc bizingiye kubera ko n'ugwaruka rutandukanye turi benshi ya Vmix tugiye turaraba ku mbuga zawe akenshi dusanga uri umujene ukunda abandi bajene bagenzi bawe dusanga uri umujene witaho iterambere ry'abandi kubera ko wagize ico cyumviro cyo kuvuga ati reka nkore mu bajene reka fate abajene bafise impano zitandukanye ndabigize hejuru inguvu zacu twese turi hamwe nta kintu kimwe zitoshikako rero jewe sinofata abatama kubera ko baba banduta sinofata abana kubera ko tuba tukiri hasi cyane ariko iyo ufashe abajene mu ngana bose mu byumva kumwe kandi mufise inguvu zingana murashobora kwiruka ku muvuduko udasanzwe mu gukora ibidasanzwe rero musanzwe je nk'unkura n'abajene gusa n'abatama barimwo kubera ko impanuro nyinshi tuzikura ku bantu bakuze mugabo tukiyaranje bishoka byose kugira ngo dukore byiza bishobora guteza umuntu wese imbere nico gituma groupement yacu byinshi dukora kubera ko ari ibintu bijanye na generation y'ubu niyo mpamvu ubona kenshi dusanga haba harimo abajene ugwaruka mugabo ntikibuza ko n'abatama dukorana kubera ko bon tuvuge nk'ibi bya marketing bikorwa n'abajene mugo bakabikorera abatama kubera ko abatama nabo bamaze kurondera bafite ibintu bashaka kumenyekanisha ama entreprise ibi by'ama hotel byinshi yes yego Vmix mu buzima bwawe wumva nk'uwo kubwira ati nk'uwo kubaza ati wipfuza gushika kuki ni yihe ndoto ufise ukeneye gushika ko vuba jewe indoto ni nyinshi ikintu ca mbere nifuza ni ukubona mu gihugu canje Uburundi ugwaruka abajene bafise ibintu bashitseko ubona umujene afise uburyo bwiza bwo kubaho kwiyunguruza afise haba atari ukubera depanda ku bavyeyi canke depanda ku kindi kintu cyose ahubwo kubera ingufu ziwe ndifuza ko mu kiringo kanaka kiri imbere umujene azobashobora kumenya mfise impano yihe no yikoresha gute kugira ntere imbere atari kugira ngo umuntu wese basi aronke ibya mirenge ahubwo amenye gukoresha bike afise
hari abajene benshi muri iki gihe usanga bafite impano zitandukanye mugabo bagatinya kuzigaragaza kumbure bakavuga ati ibi bintu ndashobora kuba mfise impano nini mugabo bivanye n'umuryango mvamo kuyigaragaza birangora. We mu ico gihe uwo mujene umuhanuye iki kugira ngo nawe ubwo bwoba bwikuremo, kuko tugerageje kuraba w'abantu benshi mukorana n'abantu usanga bagenda bafise impano zitandukanye. Uhanura iki abazifise mugabo bakaba bashaka kuzigumiza mu mihana yabo? Ikigoye ca mbere ni ukumenya ko umuntu yitwara, kubera ko intambamyi imwe nini abagwaruka gwishi dufise ngaha mu gihugu, abavyeyi bacu baba bafise ukuntu bakuze, bafise ukuntu batahura, bashobora gufata ibyo twe dukora yuko umenga ni bijanye n'igihe, ni bitakaza imico, urabona ni ibintu biri dufate nk'umufotografe ubu hariho ubuzi bafata kumenga n'ubw'abantu batari seriye, menga n'ubuzi busanzwe, ariko ndagenda kubaza ko je nico n'ikintu kimwe nahereyeko videography, photography. Uretse abantu usanga bafite ama imprimerie manini, abandi bajene basanga bakora ibintu nk'ibyo usanga, ariko hamwe sinorenganya abavyeyi nabo, kubera ko urugwaruka rwishi bw'orienta mu kazi, ariko ugasanga nabo bavyitwaramwo nabi, bigatuma abantu bakuze badutakaza icizere. Rero kugaragaza impano ku mujene kwese byari ngombwa, uwari wese yarafise uburyo ashobora kugaragazamwo impano yiwe, kwerekanamwo icyo ashoboye. Umugabo kubera ko urumva duca dusanga tukorokera muri ryarigara ribi, abajene baboshwe n'imogi, ibiyayura mutwe, ayandi mabi yose ashoboka, bari babifuza gufata ubuzima hakiri kare, niho uza kwirotruva rimwe abavyeyi batadukundira kuja mu bintu bimwe bimwe, avuga ati sinshaka kukijamwo, nifuza kujamwo iki. Mugabo yaba abavyeyi baba hafi y'ugwaruka akakugida, donc akaguha direction muri kiya kintu nyene ushaka kujamwo, akaguha ama conseil, akakwereka imyongo ihuma n'idahuma, ugwaruka gwishi baba bafise ibyo bakoze. Par contre turabe ngaha mu gihugu hariho ibintu byinshi bisaba ko tugira amarukuru hanze, nko dufate uzosanga abantu bariko barakora nk'ibi bintu by'ama programmation, ama application, ibintu bisaba ubuhinga n'ubumenyi buri avance muri technology, turinda gukora ku bantu bo hanze, ariko ngaha turafise abantu baba bafise ishaka ryo kudevelopa impano mwene izo no kubimenya no kuvyiga, mugabo kubera ko uri kuvyigira ahantu uri mu bintu batabitahura, abo bantu n'abahari ngaha mu Burundi nta soko nta masoko usanga bafise. Ni kuvuga ko hari impano zifise ama obstacle ya twebwe nyene, bivanye nuko tukiri mu gihugu kimeze nk'iko kitarabikoresha cyane, igihugu cyacu nikiraba informatize gose. Impano romwe nizo zinji bona tuko turateza imbere, ni impano zidafite amasoko hano, ariko tugerageza guteza imbere izo mpano kugira umuntu amenye ko ayifise, amenye ukuntu yikoresha, amenye n'icyo yikoresha, kuko igihe urindiriye ko bazoza kukwanga cyangwa bazogira gute biba bikugoye, urarondera inyishu ukayibura. Mugabo uvuze ati nje ndatanguye ndayikoze hama ndanayikoresheje, uza kwisanga washitse ntubukirindiriye ko umuntu azorinda kukoriyanda. Rero abajene babisaba nabo ko duca natwe dufata inzira iri right, tetunda kugura abavyeyi kugira ngo badutahure, donc impano zacu nabo bazumve bazitahure. Remix turiko turaraba imbuga zawe turiko turazisura kenshi, tukumenyereye kukubona ukorana n'abantu baba bara presence imigambi yabo, hama bamaze kuyipresenta. Dufate nk'akarero dufatiye ko abantu ba presenta ama projet kanaka, akenshi tuca dusanga iyo batanguye kuyishira mu ngiro, ikimamara agent arico cyambere mu kitanga kugira ngo iyo migambi itere imbere. Wowe bifisemo yihe nyungu? Nuko uhitanga kwawe canke urabifisemo inyungu nawe ubwo uvuga ati ibintu ndabifisemo inyungu nico gituma ndabikora? Kera twari tuzi yuko ba papa kugira batera imbere byasaba ko ari umurimyi mwiza, byasaba ko ari umworozi akomeye, byasaba ko ari umudandaza ubu nyene wo muri botiki. Ariko ikiro gihe turiyemwo kurima wolima ngo nshobora kuronka ahantu nkaho soko yari afise, kuko yaravye abahungu 5 nabo bavyira abandi 50 10 umva isi yagiraga. Bidusabira kuba mu buzima bwo kumenya icyo abantu bakeneye n'icyo wokora kugira abantu batera imbere nawe utera imbere. Rero byinshi je twe turabikora, muko ntabwo tubikora mu buryo bwo kwinezereza, haje twebwe ibintu byose dukora n'akazi. Abantu benshi bamyahoze bambaza ngo akarorero nk'ubu turiko turakora promotion ya hotel Rutamborine, abantu benshi baribaza ibintu bibungura gute bigire. Twebwe icyo tuba dukeneye nibyo hotel Rutamborine
baracuruza barafise ibyumba mugo ntikibuza ko organize evenement ushobora kuronka amafaranga atavuye muri hotel atavuye no muri restaurant hama n'ubundi buryo buza bwinjiye buvuye muri zindi organisation turi turakora twero tuba dushaka ko haza inyungu ivuye hajyo utari witeze zirya byose wari witeze bigakunda mugabo kubera ko watanze ubwo burenganzira hakaza izindi nyungu zitavuye direct kuri bijyanya abantu babona rero kubikora twebwe ndakunda cyane ikintu cya marketing kumenyekanisha ibyo ndi bakora nico kintu kishi twibuze nga ko nabikora beshi hari ababikora mugabo bakabikora kutariko rero inguvu zinini nizo kumenyekanisha ibyo abantu bakora kugira nabo bunguye bamaze kunguka natwe turashikirwa kora ko iyo umuntu ateye imbere burya nawe uratera imbere uko bigenda kose urashikirwa arontem example ndavuga nka hari umuntu afise entreprise ikora intebe mu Kayanza bita Jean Paul mu Kayanza naho mbona keje gukorera kuri abantu baho baramaze kumenya akamaro k'ibyo dukora umuntu entreprise irishura bari basanzwe bakora intebe ibi by'intebe ububati kina entreprise y'abafundi barakora intebe nka 5 mu kwezi amakomande nka 5 nka 6 hagati ya 6 na 10 mugabo kuva tutanguye gukora marketing ya entreprise irakwiye hano hose aho dushingira intahe Jean Paul yuko n'abantu bari muri Amerika ubu baramwandikira akavuga ati je zinkorere nzoza kuzitora nshitse wanashaka baranarisha n'amatimo yaje menshi tumaze kubona sitrapa please wowe n'ubunya baraguma duhamagara dukore gutya kandi ko imisi heze ukontreze twanga tukasinyindi ukontreze twanga tukasinyindi ubwo twe tuganyira rimwe n'ubwo wewe baza ngo twabikoze menga nibisanzwe kubera ko turi muri yasi no muri tutatahura ugakibaza menga ni ibintu bisanzwe kubera ko basanzwe bakora ariko marketing ni ikintu kinini rero umuntu twakoreye yabonye inyungu irenga iyo yakeka aravuga ati utoshaka gusinya contrat dushike kuri iki namwe nunguke namwe mwunguke turanahamagarira nandi bose bafite entreprise nubwo ubuntu menga urakwije wewe ingoma kimamara agency dukorane tugukorere marketing ni wabona impinduka naho uzoshobora kuvuga ati turaguha umwanya wo kugerageza ukavuga ati ubu nabonye ko ari cyahindutse cyangwa nta cyahindutse atacahindutse ukavuga ati ndaretse uretse ko ntabwo turigera dukorana ngo yemere ko kudutakaza yego rero nakazi ntabwo ari badinage wow dufatiye ku icyo nanjye sinibagiye kubabwira ko ikimamara agency kugera isaha nico cyansohoye kuba mfise microphone gutya ndabikesha ikimamara agency nanga ndanabashimira cyane kugira ngo mutumire abandi bajene nkanje kugira ngo nabo babashe gutera imbere bajene muri muhira ndabahanura ati mwese ni munze umwe wose arafise impano yisangamwe akaba afise impano atazi mugo iyo umaze kugenda mu bantu ukaganira nabo ushikiriye mu kimamara hoho nta mpano nimwe babura bareka kuko byazamwa vraiment ko bigenda kose niyo wanyegeje urayironka reka tugushimire Civimix nanje ndabashimiye kuba mwarakuze kugeza aho muba mugeze muri Young Generation TV niko ndazi ko muri ko mukora byiza muri mu nzira dukunda kumbura abandi bariko baratahura ibisa n'ibituko turavuga nawe ko barazana ama creation atuma ugwaruka ruronka akazi rero sinareka gushima ubona shaka nshimirana abashefu banyu kwa barabashize mu ico cizere kumbure aho muvuye hazuza abandi tugende turabisanya twegezanya imbere umuntu wese abone gutera imbere icyo byo twe twifuza ni ntabwo nta gwanko nta jaruzi tuba dukeneye ahubwo ko umwe agiye wundaza kubera ko ahari ibintu burya haboneka abantu wow The Young Generation TV ngira ngo murabonye aho umwanya ndi napfuye aha kugira nshike ngaha byumvikana neza yuko nanje aho ndi ikimamara agency vraiment ndagishimira sinumva nuko no bivuga kuko kubangeze ngaha byose ngira ngo ni ikimamara agency ari yongera ari na boss wanje kuko yarandemyemwo ikizere gikomeye cyane cyo kugira ngo ngera hangeze ndabizi yatse gufata inkoni ndi mu bantu bamugoye cyane mugabo buke nagenda ndashika kuco yipfuza wow ico tubasaba ni cakindi nyene boss oyagira kandi ubwiye abakunzi ba The Young Generation TV bariko baradukurikirana mwaka kanya jewe The Young Generation TV nibaza ko nabantu bakomeye cyane kuri jewe kubera ko barafasha kanya baratwiyumvira ko kubera ko baje mu ishuri ryacu
bagakuramo umunyeshuri bakavuga ati we turabona ko twakorana gutya ni iteka rikomeye cyane tubipfuriza imigisha kandi nawe tuguhezagire kabisa aho uzogenze weregwe tukubona umeze neza warateye imbere kumbure abandi uzutubere ambassadrice mwiza abandi bose bazabone aho igitutu cy'ibikorwa byawe bigera ibirenze kw'ibyo nuko abakunzi yaba abakunzi batwese abatuzi abatatuzi abagiye kutumenya bogenda kuri channel ya The Young Generation TV bagakora subscribe mukaza muratora link mugira share mugashaka amajem ibyo mubona bigenda neza mukagira commentaire nibitagenda neza nje mukabivuga kugira nimba aho babona ugihobaho bakomeze kuko commentaire ziri negative n'izi positive je zose ndazikunda kubera ko hako umuntu agushimagiza kandi abona hari ikitaragenda yovuga ati iriyanse nova kugira ejo ukosore nico numva nakwipfuriza ndabifuze n'imigisha kandi mandanye gutera imbere murakoze cyane. Wow. Reka tubashimira abantu mwese mudukurikiranye tubabwira ko tubakunda cyane isigaye ngo ngira ngo naho mu kandi kanya tubereka ibyiza by'u Burundi kuko murazi ko The Young Generation TV dufise intumbero yo kubatembereza Burundi bwose mu bibanza byiza by'amaratiro mu ntara zose zibaho turahari ku bwanyu rero.